Abatureti kurwasi location ya kera gotoke ward ya Bogichora bunge ya West Mugirange county Nyamira ni gobesokire nako keremere mimi ya homo jumbe wenseme yo musike Stephen Mugaka abere kawekirani himeye ward yo aniga go chama tukama kema yo mujumbo yo kubwatirana ni Kiumbe Mpesa Foundation nabwo homo jumbo mochoro bikama kya ODM Irene Mayaka kobekalige na liborosa sogo chiago cha kyobaga chibwekerero ase skuru ya secondary ya hotanyore heye gotoka bombebe ime yegwodi yo bakwana rero hime ya Nyabito mucyo Nyamira ekerekyo gege karoga ti umujumbe Mugaka ni gabagambi nabiga batureti bamubolire hanyari kakubwanirira asogo chikwaneke buna kwenyora bare hesabuni ya keralitko muri kito fatiga digisemba norobotiro sinchira yobekirana Amatuko amake maiga y'umubunge o West Mugirango Mosque Stephen Mugaka kubwatirana na Mpesa Foundation kubeka rigena ryo boroso ase ogocha kwa chwa weskuru yekrero ya secondary ya Utanyore nigorero abagambi abatureti naboiga abantu banyumba 10 kurwase sub location cha Nyameru charachani naboigo timi echo chikoroisia location ya kera imeye wodi ya Bogichora nigo besokire na kogokera emireme ya umubunge Stephen Mugaka aberega gwikirania inse y'oburayi bwaye asibarire ira yogocha kogenderera kumubwatezya ase kirugo ky'obubunge bwa West Mugirango Mugaka nabwato burayi bwa werure gotokonya naende otemire asa kunyara na nagenderete ibyakorire twabirari naende ore chirango chigotokorera komenta muri site ese byakore nere ntu tam atari gupimira ndi wese ndrona akwane amanene igore skuru yotanyore twakire mbiyamo no wetera Steve Mugaka oyoreri ichumbe Genya samo konye naenda agendere ubwaterana no mugambyo ito oyore ruto atorentere binge naenda atokorere binge gwetanike byakora tuyamono na kitwatera cya wozinki nonye nabo niga bagambya baiga nabatureti bakorwa ewodi ya Bogichora nigo bamuburirie umubunge Mugaka oigo kubarwanirira eryo banyore obwororo bugoikirania emirimo yabo amagania ito amanene na arianga grande la simatigire magaga kibara inyorwa naende ni to korega sia nkongwa arie ground gotware gosabanga tiga mo president utato inyore na intwe to yoso ebeiro yokonyora kende na to gokora ebintu biriwenerete ase igo naende tutagetege ntokende gya kabere tomoiranie naende gepindi kende gya kabere tutam ama no mochumbo ito Steve Mugaka tomoiranie egepindi gya kabere egere batokorere mereme ya chipara chigorwe tobekerwe lami egere na intwe tonyore bintu bigwenerete tonyore omorero estimato misetie ebichichi kada ensemo yaye umubunge Stephen Mugaka nigo atebire buna ere na chieko genderera gwikirania emirimo yaye ase bunge eyeiga ase airire chinga kyecho na kuburia abagambi abo ebinyoro kubwatezya eserikali eregeti eryo bagenderere kunyora amagenderero ao egati yabo aye chipara West Mugirango kenyeri otwanjira na intonyore ilami ya korera ba chumbe banye kuno yo tutu chachino anje tebono agutobekere pare yo kurwa byanchore iketown ande kore extension yegenda sino kutinda batebinga kurwa aliyo nyangi igalia ase naende para yarigo iketorigere kurwa yo tukegenda kisi naro achire esomoke ike unyo Oyi waba ambie na baburia oyi mo president yomo no president twangate no president okora mbura matanga anseyo mo president yakura mi 1000 Ingo reporter Getembe korega se bunge ya West Mugirange yego toke meye county ya Nyamira Inje Fatigad Yesemba